menjelaskan perkara yang diharamkan bagi wanita haid, itu dijelaskan oleh para ulama ada 8 hal yang diharamkan bagi wanita yang mengalami haid. Yang pertama adalah melakukan sholat, baik sholat fardu ataupun sholat sunnah. Begitupun diharamkan melakukan sujud sahwi ataupun sujud syukur. Yang kedua yang diharamkan bagi wanita haid adalah berpuasa, baik puasa fardu ataupun sunnah. Yang ketiga adalah membaca Al-Quran. Terus bagaimana bagi seorang wanita penghafal Al-Quran? Maka bagi mereka diperbolehkan untuk menderes ngelalar Al-Qurannya dengan niat berzikir, tidak berniat membaca Al-Quran. Maka ketika niatnya itu berzikir, hukumnya diperbolehkan. Yang keempat yang diharamkan bagi wanita yang haid adalah memegang mushaf. Memegang mushaf itu juga diharamkan bagi wanita yang haid. Mushaf itu apa? Dikatakan oleh Imam Nawawi Al-Bantani dalam kitabnya Al-Murad bil Mushaf huna kullu ma kutiba alaihi Al-Quran lidirasatihi walau umudan walauhan au nahwahuma. Yang dikehendaki mushaf dalam bab ini adalah setiap perkara yang ditulisi di atasnya Al-Quran, walaupun penulisan Al-Quran, penulisan ayat Al-Quran tersebut berada di tembok, berada di papan, berada di penyangga bangunan, itu tetap dihukumi haram untuk disentuh oleh wanita yang haid. Kaligrafi yang bertuliskan Al-Quran ataupun baju-baju yang ada ayat-ayat Al-Qurannya itu juga haram untuk disentuh oleh perempuan yang sedang mengalami haid. Yang selanjutnya adalah membawa Al-Quran. Membawa Al-Quran, memegang Al-Quran itu juga diharamkan, mengecualikan ketika memang khawatir terhadap Al-Quran tersebut. Misalkan Al-Qurannya itu sedang berada di dalam bangunan yang dimana bangunan tersebut kebakaran, maka untuk menyelamatkan mushaf tersebut diperbolehkan untuk dipegang bagi wanita yang haid. Keharaman yang kelima adalah masuk masjid. Memasuki masjid itu juga diharamkan bagi wanita yang haid ketika wanita tersebut memang ada kekhawatiran untuk mengotori masjid tersebut dengan darahnya, ataupun dia itu ragu, ataupun dia itu hanya menyangka kalau saya masuk ke masjid maka masjid ini akan terkena darah haid, maka haram hukumnya masuk ke dalam masjid. Bila tidak demikian, dengan arti seorang wanita tersebut tidak memiliki praduga untuk mengotori masjid dengan darahnya, maka tidak diharamkan baginya untuk memasuki masjid. Hukumnya dimakruhkan saja. Wa illa fala hurmata lakin yukrohu. Yang keenam yang diharamkan bagi wanita yang haid adalah melakukan tawaf, baik tawaf fardu ataupun tawaf sunnah. Yang ketujuh adalah berhubungan suami istri, itu juga diharamkan. Dan disunahkan bagi wanita yang melakukan hubungan suami istri ketika awal mula mengalami haid, disunahkan untuk bersedekah 1 dinar. Bagi wanita yang darahnya akan berhenti, dia melakukan hubungan suami istri, disunahkan juga untuk bersedekah 1/2 dinar. Yang kedelapan atau yang terakhir bagi seorang yang mengalami haid, itu diharamkan untuk bersenang-senang dengan anggota antara pusar dan juga lutut. Itu juga diharamkan.
Adapun bersenang-senang dengan pusarnya itu sendiri atau lututnya itu sendiri, itu juga tidak diharamkan, karena yang diharamkan itu adalah anggota antara pusar dan juga lutut. Pusar ke bawah sampai lutut itu diharamkan. Itu menurut Qaul Mukhtar dalam kitab Syarhul Muhaddab. Jadi ada 8 yang perlu diperhatikan bagi wanita yang sedang mengalami haid.